Moni takut ditinggal Moni. Oh, enggak. Oh, takut ditinggal. Iya. Moni. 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 Nih. Moni. Moni. Hai. Oh, sayang. Ya. Moni. Nangis ya? Moni. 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 Jadi ini kakinya sudah aktif teman-teman ya. Si Moni ini walaupun ini cacat seperti ini teman-teman, kakinya ya. Gencet dan tidak bisa lepas teman-teman. Antara jari tengah dan telunjuknya itu rapat ya. Jadi di sini teman-teman aku mencoba untuk melatih pergerakan kakinya ya. Minum susu nak ya. Minum susu Moni. Moni. Oh. Moni. Moni. Wajahnya sudah mulai terlihat teman-teman ya. Terlihat sangat berbentuk ya teman-teman ya, wajahnya sudah terlihat semakin membesar lah. Oh sayangnya. Oh ya. Nggak mau tinggal ya. Nggak mau tinggal ya. Ya jadi dia seperti ini teman-teman, nggak mau ditinggal ya. Apabila kita bergerak sedikit saja dia main semua teman-teman. Ini. Wih. Aduh. Sayang. Minum susu kita ya. Oh enggak. Minum susu. Iya. Oh iya. Olah. Iya. Lu kok nangis ya? Kok nangis? Orang enggak. Oh, enggak. Iya. Enggak. Jangan nangis. Oh, sayang. Susu ya. Iya. Yuh, ini pertumbuhan giginya teman-teman sudah mulai normal ya. Nah, iya udah enggak. Dia ini sangat cerewet sekali teman-teman. Oh, ini susu. Teman-teman, ini sudah aku buatkan susu ya semua nih. Nah, tinggal kita berikan saja teman-teman. Dah, minum yang banyak. Ya. Minum yang banyak susunya. Pelan-pelan Moni. Sangat lahap sekali ya teman-teman. Si Moni ini minum susu. Sangat kencang sekali. Oh iya. Beberapa minggu yang lalu ya, Moni ini kalau minum susu sebentar saja teman-teman. Jadi saya memberikannya 15 menit sekali, itu sebentar saja. Habis itu dia tidak menyedot susunya lagi teman-teman. Tetapi sekarang ini sangat kencang ya. Nah, karena masa pertumbuhannya sudah bertambah teman-teman. Nah itu teman-teman, kaki si Moni sudah mulai bisa berdiri teman-teman. Jadi terkadang aku hampir setiap malam melatihnya di lantai untuk berusaha agar kakinya ini normal teman-teman ya. Tapi melihat dari keadaan si Moni ini, sepertinya nanti bisa berjalan dengan normal teman-teman ya. Nah kita lihat teman-teman ya. Ini botolnya kita letakkan di sini teman-teman. Apakah dia bisa
mendatangi botolnya dengan baik. Nah itu teman-teman, kita lihat si Moni bisa teman-teman berjalan ya. Sepertinya nanti Denny akan normal teman-teman, seperti monyet-monyet yang normal teman-teman kakinya ya. Nah itu teman-teman, akhirnya si Moni bisa berjalan teman-teman, meskipun kedua kakinya gencet ya, antara jari kaki telunjuk dan jari tengahnya teman-teman. Nih Moni, udah pinter jalannya. Udah pinter jalannya. Dia sudah pinter jalan ya. Nah, kita biarkan teman-teman pergerakan pada kakinya. Siap minum susu ya. Dia membuang kotorannya teman-teman. Setelah habis minum susu ya, nanti saya akan membersihkannya dengan tisu teman-teman, mengelapnya dengan tisu ya. Minum susunya pun sudah sangat kuat sekali teman-teman. Oh jalan lagi. Nah di sini, nah, ambil. Oh nih ambil botolnya. Ayo ambil, bisa nggak? Nah, bisa nggak? Ayo. Nah teman-teman, akhirnya si Moni bisa berjalan teman-teman ya. Nya ya. Nah itu teman-teman, dia mengeluarkan kotorannya itu sangat baik sekali teman-teman ya, sangat bagus sekali, tidak ada mencret ya, kotornya normal sekali ya, dan sangat keras teman-teman. Ayo sini yuk, nanti kita lap pakai tisu ya, nanti kita bersihin. Sini. Nah jangan situ nak, nanti ada nya. Kita pas kena nya. Yuk berdiri, coba berdiri. Yo. Cerewet. Ayo cerewet. Sayang, cerewet kali. Jangan cerewet. Tenang minum susunya. Cengeng kali bulan ya. Udah buang kotoran di sini. Cengeng kali lagi. Ayo Moni, ayo sini ya. Sini nak. Proses mengangkatnya juga kita harus pelan-pelan teman-teman, karena bayi kecil seperti ini ya. Saya akan sedikit menjauhkannya teman-teman dari kotorannya ya. Yo. Cengengnya. Jangan nangis. Ada apa? Takut ditinggal kan ya? Takut ditinggal? Iya. Moni takut ditinggal Moni. Enggak. Takut ditinggal. Iya. Enggak. Tinggal. Enggak. Jadi teman-teman, dia ini sangat tanda sekali teman-teman dengan gue ya. Tidak mau aku tinggal pergi teman-teman. Jadi apabila nih dia menempel tanganku, aku tarik ya seperti itu teman-teman, dia akan menjerit seperti ini ya. Ayo tinggal ya. Enggak. Sayang. Tinggal. Oh ya enggak. Enggak. Oh ya udah. Tinggal. Enggak. Aduh, sayang. Ya bubuk kita ya, udah malam ya. Ya. Bubuk kita. Oh, bubuk. Iya. Oh, yuk gendong. Enggak gendong. Yuk sini. Gendong ya. Yuk naik. Oh ya, enggak. Oh iya. Sini lagi tangannya sini. Ayo, lihat teman-teman, bayi mungil yang sangat kecil ya. Ayo. Udah. Kita bubuk ya. Bubuk. Iya. Sayang. Enggak, tinggal. Enggak. Moni sama ayah aja ya.
Oh iya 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 ya Allah. Iya iya sayang sayang sayang. Oh udahlah. Iya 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 iya. Oh, oh. Iya sayang sayang sayang. Oke teman-teman, kita akan kembali lagi nanti untuk ke video selanjutnya.